bwskango toksawi thangnai yapino songwi. Gomoti hangkor phano nornani sanmung twiwi Tipra Motha bodolni YTF rok Gomoti hangkor gwnangwi habanok rok tala khachi rwlaimani. Abo hai kheno Amarpur bwkhasteni habanok tei Amarpur block habanok bo tala khachi rwlaikha, khaduma phunuklaikha. Borokni kaisano sanmung Gomoti hangkorni hangkorpha Torit Kanti Chakmano norjaknani tei bono investigate khlaiwi kwrak majra rwnani tei hangkorphano twiwi action naharjakya sak o choba o khadumung khlai thangnai YTF rok. Phiyaba paithago dipor damsa soti thamchi tamma jorao TTAADC ni EM Doli Riyang ni twidulmung bai tangsalo choba mwthak laikha tei habanogo tala khachijak rokno bo phiyogwi rwlaikha. Tei YTF ni bwkhaktwi sakhlaijakha, tini tangsalo sanja jorao bodolni kubuni adongrokno logio twiwi kaisa kokchap panda khlaijaknai. Tei a kokchapmungni yagulo taisa kok chapjaknai hwnwi saka bwskangni tangbwtangrokno twiwi. Tei tini tangsalni bisingo hangkorphano twiwi action naharjakya hinkhe bwskang salo teibo choba kotor khlainai hwnwi sakhlaikha borok. Chwng no joto sio, je kman bai chwng tala mariha, boto chwng sari phano nangya, I don't need to repeat, we all know it. Hinkhe successfully ro to tala rilaiha, tala rilai office o tala re chwng ako umchuya. Sitire chini chwng whole saphung watwi maiha chini public rok, msa kosto khe from 7 AM onwards, chwng bodi khemchuya, if the officers were to cooperate. Bro chore chini public interest ni ba pano cooperation khe chwng bodi khemchuya wngkhamu, kheya wngkhamu. Kintu chwng baidhotamulok wngkha chini DM ni misconduct ni karono bung cooperate kheya ni ba pandao, public interest ni ba pandao, elaka unnoti ni ba pandao, chwng bono sai se kok khlai maya. Abo panda chwng baidho tini mangha. Khe to chwngni level o chwng step by step thanai. Tini chwng first step. This is the only beginning. So we will let you know what we are going to do. We are going to very short conduct a party meeting, tini sario wngnai, chwng sakhlai rinai, step by step chwng ma khe thanai. Tao jora brao chwngno kuno akhe samo kwrwi, abo chwng phunukgra kha, khnai bo chini action continue tongnai, chwng tini sari meeting wngya tong. Hambai. Madam, hai khe tabuk jora kuno message manya wngkha tini ni je o tala rwlaimani obo phiyogwi rijak nai. Chwng phiyogwi rinai. Arpor tini chwng somoi riha, Mukhyamantri bo bini khuio sokha, bung bo roi sadi hi sao, action lanai sao, jeta chwng through a source of chwng je khnamani motabek. Apo bung bini kok mote chwng bo naina nai. Chwng chief minister no chwng respect rio. He is the all in all executive head of the state. Chwng bono sonman rio, bini kok mote chwng khnaranai. Khe tao chwng wngya hinkhe chwng to chini continue khenai. Chwng akhe tongmaya. We are accountable, we are responsible public. Public bo panda chwng kok ma sanai, public nangmano chwng carry out ma khenai. Bo jaga chwng officer o thangwi kok, chini kokno chwng thangwi place khe hinkhe chwng public no ma sanai. Tini chwng je chwng tini block khemo ba office shutdown khemo chini chumaya bo. Public ni demand se. Noni demand de demand sara de. Yes. Public unnoti naio. No unnoti de nai naiya sade. Naio. Amo bana se chwng mango. Amo boso nang sanai, chwng nang no khnarinai, chwng next o chwng pakinai. Tini sario meeting wngya tong. Hambai. Madam, hai. Ei 25 tarik, 25 tarik, oro jagao DM office o, DM office o kaisa bubagrani accident wngmano twinai. Chwng oro sara Tripura ba phino oro jela, chwng je jela tongmani. O jela o chwng tabok Udaipur SDM office o kaisa deputation. Ta oro chini SDM office, Amarpur SDM office, oro bo deputation chwng tala rwjak. Jotono chwng pura Amarpur sub division, tai oro block o bo deputation tala rwjak. Ekhlaiwi chwng chini oro jagao bubagrano je bo ekdom borom sorom royani bagwi accident no nugwi chwng sara Tripura ni jara chwng channel o chwng nukha, bono kuno response roya. Chini Maharaja bubagrano, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma no. Haini bagwi chwng oro jaga DM office o chwng ekdom lachima chwng sangjakha, chwng joto chini Tiprasa rok, haini bagwi chwng oro SDM o chwng tabok deputation tala rwlaikha. Haini karonwi joto chwng bono o jela ni norya sak, Torit Kanti Chakma no jela norya sak, chwng oro deputation andolon chwng cholwi tongo. Brihottor andolon cholnai bono omo khaiya, o jela ni norya. Aswkno. Accordingly, তারা যেটা প্রোটেস্টের তাদের মেইন মোটো আজকে তারা বলছে যে গোমতী ডিএম এর এগেনস্টে এটা তাদের প্রোটেস্ট। অ্যাকর্ডিংলি তারা যেই ফ্ল্যাগটা, তারা যেই প্লেকার্ডটা তারা হোল্ড করছে, ওইটার মধ্যে লেখা আছে যে গোমতী ডিস্ট্রিক্টের ডিএম এর এগেনস্টে তারা করছে। কোন সংগঠনের তরফ থেকে এটা করা হচ্ছে? YTF. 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 Madam, অমরপুরে কোন কোন জায়গা থাকছে? অমরপুরে আপাতত দুটো জায়গাতে তারা প্রোটেস্ট করছে, একটা হলো এসডিএম অফিস আর একটা হলো বিডিও অফিস। নিরাপদ ব্যবস্থা কেমন? আমরা প্রায় মোর দেন 100 ফোর্স আমরা রেখেছি, টিএসআর আর অন্যান্য অফিসাররাও এসছে, প্লাস আমাদের সঙ্গে উমেন টিএসআরও আছে, আর আমাদের পিএসের স্টাফ যারা আছে, আমরা অফিসাররা আছি। ঠিক আছে। আপনার নাম, ম্যাডাম? আমি দেবাঞ্জলি রায়, SDPO. Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma-pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwngsrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbangkuk course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803. Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakhe ba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 40 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative. Tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano.